senggeger bambu sadat. Nah, udah. Leq maru jago mbe jari leq ni? Jago dekat-dekat jantan. Mas Dayang Asmoro. Tadi patut aja kalau ini. Iya. Mbak Anda belum pernah kempilin sama kandang ayam? No. Oh, kandang bembeq no, salah. Malu. Eh. Nu bawa anu kandang manuk kan? Kandang manuk. Eh, Man, besok gelasnya, Man. Ini gelas tuh bersih nu. Ku beli maq dia rasa jeruk kurang gurun. Kan jago untuk itu. Deket Sagawati no nia. Sagawati. Mantap, mantap. Apa kan apa hutan kan, jok itu. Nah, Sagawati, jok lauq. Terus jok lauq no bare araq Sangkabudi itu no. Araq jembatan ini, ini terus nih. Lah, kan itu orang jago. Kan jago mbe jaga. Emang kalau bilang renteng rapat. Lu saq selapuq bani nenu ya jago. Ah. Araq anu terminal Praye ni Jaya, Mandalika. Baca anu anda, kerupuk-kerupuk dia. Nah, ini balen cucuk nih kan meren. Aku suka dengan begini dua ini. Aku rasa. Dia menyembunyikan sesuatu dari itu. Anggi. Sepatumu dari Janapria. Semprak lah. Sekarang. Kau bilang dari Paris, tapi kau licik. Semua itu dari Janapria. Karena aku kadu BH berembe, ker. Pelik anak. Itu adalah kode-kode keras. Kode keras. Sepatumu dari Janapria. Pacarmu dari. Eh, apa ya kenal? Tapi akrab, orang milik akrab jelora. Ya Allah. Halo, Alexa sama si Irfan. Eh. Apa ya, kembe dia? Sini keluar, eh. Ah, bagus. Mana yang video? Tapi punya kembang selayar deh. Selayar. Selayar. Ya Allah. Selayar ongkat. Selayar dia. Lu boleh ayak tu. Selayar. Terima, terima kasih. Ya. Terima kasih. Malu dia. Iya, sayang. Kenal sama penyanyi anu itu, Ahmad Albar? Ahmad Albar. Apa makin lagi ni? Ya, astagfirullahaladzim. Ane ini Bang Dayang, MC ya, MC ya, Bang Dayang, MC ya. Oh. Bilang malam sudah. Ayo kita nabur dulu. Aku susah, mau sedih-sedih, yuk. Sembahyang, kos, ya. Iya. Aku susah dah, lu inget Allah Taala, bukan seneng, dan inget Allah Taala. Eh, saya ngentut, oh, saya ngentut, lesar ngentut. Eh, tamu ya kopi meq dia. Aku jangan ngentut-ngentut. Mana aku ngentut dong meledakan. Nini dah pula apa ni di nyaut. Lain jogang ni, anu ni, keluar rumah sakit. Ini tegang kebantu kita sisa cowok. Di antara janda semua di Indonesia ini, dia yang paling besar biwihnya. Ya. Karena dia lewat. Ya. Antara semua janda-janda Indonesia. Ini sama piring itu. Boleh orang ini. Eh. Eh. Oh, girang meluk semamon dengan. Pokok hadirin, hadirin. Pelakor, pelakor. Pelakor. Iya doang nih, saq lewat nih, Pep. Ambil nih. Iya, wah, dia. Oh. Iya, wah, aran pelakor. Apa no aran pelakor? Berebut laki orang. Ini kakak tak lagi itu kakak. Oh iya, kena, Mbak, sama mana? Joni ya, Rano. Ini aran Joni. Rika, aduh. Anggun nih. Oh, Anggun. Anggi, Angga, Anggun. Aran Ajis sana. Wah, anu. Eh, Ajis, Ajis. Au, angka. Wah, Salim. Aran nine. Masalah aran. Risma apa aran? Iya, jaga aran sanine nu lasing. Hah? Beb, kaca, Beb. Eh. Kaca, Beb. Baru temen nyeroting nih hidup. Ya, baru temen nyeroting. Nah, iya, milih, Anggi, dari kamu, Anggi. Milih, bagus dari kamu. Oh, oh, duduk rempeng kanya. Parah. Ini pendem-pendem perasaan. Datang, halo. Datang, no, datang, Bang. Au, mado. Lampaq nih, lete pada lalu. Oke, momot, anak seni. Berangan ya, kan? Baraq angkat, berangan, baraq entan, benar. Ayo, tak boleh ambil weh, mesti gede. Mau mencamot dia. Kancet itu teluk montor, bare ada ndak pas lambat teluk montor. Aun ra kancet, enak. Praktek daripada. Pek, siapa yang punya sedang? Siapa yang punya sisir? Ini si Lewak punya itu. Ini datang, Be. Seorang dancer megang taruh. Bawa sisir seperti ini. Saya pian nih badaq dulu saya. Ya. Saya pian. Ya. Halo. Halo. Anggi penopi ya pian mana? Beliang es. Perasaan. Oh. Eh, senoh. Apa-apa. Kasih enam. Oh, lah, sebut, sebut. Oh, ini yang. Brian yang ini. Iya. Hai, ngepe nih. Mele aku kan. Murah. Murah. Eh, dah, astaga, menajis. Kamu Betri disebut. Eneng lama kepeng mae. Terus beli serang. Serang nomor 2 juta, Ji. Mau honor tekaro belah. Mau serang 2 juta, Ji. Serang, serang no maju kena. Sisir. Perang. Serang. Ah, iya, kena serang. Nah. Coba tebak nih, Dayang. Apa? Lamun jok atas, taek. Terus? Mana kayak mau jok bawah, apa taek? Tam. Lamun taek. Lamun taek, nganjeng. Ini aneh nih. Lamun turun jok bawah. Undak-undak. Coba lamun tamu. Lamun tamu. Masuk, noh. Ya, masuk. Apa aneh, lecok kena merenyok, ai. Mata. Au. Apa aneh? Apa aneh? Dua susu enam potong kan? Dua susu. Jangke. Ntar malam ngatilin kamu ya. Malam minggu kemarin aku nggak sempat datang karena hujan. Hujan. Atas naik, ke bawah turun, ke samping. Ape ini no? Pokok lu anu kan aku be mikir ke ape lah lain ini. Terus? Araq leq HP ni. Engat. Tetu dayang. Pertanyaan jamaq nih, PR jamaq. Oh, laguq iya, anu. Aku pun penasaran dan mati-mati. Yuk, kita lagi berangkat itu. Araq. Ndeq. Ndeq ape bahasa Lombok? Simpan leq galeri.